Aynanaynen beraber masal diñlemege isteysiñmi? Aysa, kel diñleyik! Ağlavuq bala. Masal. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, belki de şimdiçik yanıñızda oturadır, ağlavuq bir bala bar eken. O, anasınıñ da, babasınıñ da sözüni diñlemey, saba közüni açar-açmaz künni ağlavdan başlay eken. Azmı keçe, çoqmı keçe, künlerniñ birinde o balanıñ közyaşları bite. Endi ne yapmalı? Ağlamaq içün közyaş kerek. Bala evlerinden çıqıp, közü baqqan tarafqa yüre. Azmı yüre, çoqmı yüre, bir özen yalısına kele ve qumda ağlap yatqan timsahnı körip, Canım timsah, köz yaşlarını maña berse, dey. Ya öz köz yaşlarıñ qayda? dep soray timsah. Çoq ağlağan edim, öz yaşlarım bitti. Sen öz faydaña ağlağandırsıñ, dey timsah. Meselâ meni alayıq. Men ağladımmı, demek birevni aldatıp yutacam. Yoq, dey bala, men şay, sebepsiz ağladım. Öyle olsa, tez-tez mından ket, yoqsa seni de yutarım. Baq sen oña, közyaşlarımnı boştan quru tökmek içün berecek ekenim. Bala timsahtan qaça-qaça kesilgen aqqayın teregi yanına kelip toqtay. Aqqayınıñ kütüginden dane-dane olıp közyaşları tama edi. Aqqayın, aqqayın, közyaşlarıñnı maña ber, dep yalvara bala. Amma aqayın da oña közyaş bermey. Ket mından, hayırsız! dey o. Soñra bala yüksek qır töpesine tırmaşıp, qollarını bulutlarğa uzata da, Bulutlar, bulutlar, maña közyaşı beriñiz! dep bağıra. Közyaşı saña ne içün kerek oldı? dep soraylar bulutlar. Ağlamaq içün. Aysa ket mından, bizim közyaşımız yağmurdır. Yağmur ise insanğa fayda ketire. Onı saña boştan-boş ağlamaq içün bermemiz, deyler bulutlar. Ağlavuq bala endi ne yapacağını bilmey, dağdan bir deste çiçek yığıp evlerine qayta. Anası ve babasına başına kelip keçkenlerni birley-birley ayta ve, Bir daa nafle ağlamaycam, dep söz bere. Nasıl deysiz, balalar, doğru ayttımı eken o bala? Pek meraqlı masal! Ya sen begendiñmi? Aynanay masallarnı pek seve. Masal diñlemek içün tekrar körüşeyik, yahşımı? Körüşkence!